Rhaen ni gyd yn gwybod am yr busnesu chwarael yn Croesor, ond hefyd mae llawer o busnesu llai sy'n cael eu colli yn yr hanes. Yn y 40 canrif a'r 50, oedd yna ffatri glân yn Croesor o'r enw ffatri parc. Nôl yn y ffatri hon, oedd yna llawer o bethyn yn cael ei wneud. Oedd yr olwyn ddŵr hon yn un dda iawn oherwydd oedd o reit wrth y dŵr, felly oedd yr olwyn yn gallu troi heb gorau defnyddio fo gymaint o ddŵr. Daeth busnes paent a'r llidr ar erthu, oherwydd natur y craig, ond anffodus ni llwyddodd. Mae yna sôn bod yna bobl yn cael gwsod er mwyn lynion i rhoi i'r cael gyfleithog i'r llidau i tyfu orchids, ac hefyd mae yna bobl yn cogi gwsod er mwyn lynion i rhoi i'r llechi ar ei dau. Roedd bwlch plwm a pant yr ach yn weithydd copr a plwm. Mae'r enw bwlch plwm yn mynd yn ôl i olia 1577. Roedd yna gwaith i chi wneud yna ar adeg yr hyfiniaid hefyd. Yn ôl bobl wedd, roedd yna 20 o gweithwyr yn gweithio yn pant yr ach ar adag yr hyfel dwythaf. Yn 1865, fe wnaethon nhw adeiladu ffordd 7 milltir o hyd o Croesor i stesion Penrhyn er mwyn cyfnod hyd. Pan ddaeth y busnes cychu, roedd angen codi ceua ar yr afon dwyrain ac y traeth bach.